Greetings, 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 and welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. We're doing a series on miracles, signs, and wonders performed by Jesus and his disciples. We're going through the books of Matthew, Mark, Luke, John, and the Acts of the Holy Spirit. Now, some of the stories might be repeated, you know, but they're coming from different angles. So, nuh watch nothing if you hear me repeating the accounts, because Matthew, Mark, Luke, and John going have different perspectives that dem see things from, right? So just listen and learn. And if you want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click the like button, drop one comment below, and share this video with at least one person that you know. And if you nuh do it yet, now a di best time fi click the subscribe button and the notification bell so that you will be sure not to miss anything out of these accounts. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from the Good News about Jesus as according to Mark, chapter 2, from verse 1 to verse 12. After couple day, Jesus go back a Capernaum, and news spread all bout seh him come home. So people start fi gather up a him house, and di place did ram up so till you couldn't find nowhere fi tan up, not even at di door. And Jesus preach God word to dem. Some people come deh wid one cripple man fi see Jesus, and four a di man dem did a carry him. But sake a di crowd, dem couldn't get di man inna di house weh Jesus deh. So, di man dem tear off part a di house top and let down di cripple man pan him stretcher. When Jesus see how di man dem believe inna him, him seh to di cripple man seh, "Mi pickney, mi pardon you from all a yuh sin dem." Some a di law teacher dem did siddung deh, and dem start think hard hard to demself seh, "A wah wrong wid da man yah doh? How him fi seh dem sitten deh? Him a disrespect God. Nuh only God one can pardon sin." But same time, Jesus pick up inna him spirit weh dem did a think. So him seh to dem seh, "Wah mek unu a think dem sitten deh inna unu heart? Which one easier, fi tell di cripple man, 'Mi pardon yuh sin dem,' or fi tell him seh, 'Tan up, pick up yuh stretcher and walk'? But fi mek unu know, mi a go show unu seh di man weh God pick have di right and di power fi pardon sin pan earth." So him seh to di cripple man seh, "Listen to mi. Tan up, tek up yuh stretcher and go a yuh yard." Di man get up same time, tek up him stretcher and head fi him yard while everybody did a watch him. Di people did shock and dem praise God and seh, "We never see nothing like dis before." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.